Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ. G'uiˬsha dawˇ pawnˍ shiˍ tcuh laˇ ve hk'e na yuˬ leh te k'ai-o. G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ shawˍ tehˆ nyi. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ.